Asi ilissi Kommuneqarfik Sermersuumi soorunalimi aamma unamminartut misigisimavasi. Suu. Taakkulu anigorsimavasi, qanoq iliorsi? Tamanna oqartussaaqataaneq eqqarsaatigalugu, assersuutigalugu. Suu, ja, ja. Innuttaasunik tassa, sullissi. Pingasoqiusamik akerusuppakkit imaalillugu nunaqarfinni aqutsisut taakkua isumaqatigiissuteqarfigivagut kommunalbestyrelsip akuerisaanik. Inatsit malillugu taakkua oqartussaaffigisinnaasaat aningaasalersorlugit aqutsippagut nammineq taakkununnga. Taavalu ukiumoortumik nunaqarfinni aqutsisut ataatsimiisittarpagut tamavitta qanittukkut katerippugut Tasiilami. Aammalu uanga qaammatit pingasut tamaasa oqarasuaatikka siulittaasuat ataatsimeeqatigisarpakka, sapinngisarput tamaat qanittumik attaveqatiginiarsarivugut. Taavalu tassanngaanniit illoqarfittatsinnut takusinnaagatsigu tassani oqartussaaqataanerup qanoq sanngiillisimatigineranik, taamaammat najukkami ataatsimiititaq pilersippagut. Ukiut marluk tikittaqattaarlugit innuttaasut oqaloqatigalugit peqatigeqqissaarlugit ilusilersornikuuarput, ilusilersornikuuagut taakkua ataatsimiititat. Massakkut ukiut marlungajaat atapput, januaarimi qinerseqqissapput, aammalu misilittakkat annertusiartornerat ilutigalugu isumaqarpunga aamma sukkut nukittorsartariaqartut takusinnaanngorsimallutigit. Aamma taakkua periarfissippavut toqqaannartumik kommunalbestyrelsimi ataatsimiititanut ataavartunut oqaluuserisassanngortitsisinnaasut. Oqaloqatigiinnerit sapinngisamik qaninnerpaamik periarfissiissutigerusullutigu. Taava attaveqatigiinneq uagullu avammut paasissutissiisarnerput taanna ataavartumik aamma piorsarniarsarivarput, Facebookeqarpugut aammalu nittartagaqarpugut, taavalu kingullertigut aviiseeqqat aamma misilippagut.